Radioactivity is part of nature. All living creatures from the beginning of time have been and are still being exposed to radiation. Natural radioactivity originates from radioactive elements in the earth's crust. It could be also originated from extraterrestrial sources such as the cosmic rays coming from the space. A radioactive element also named radionuclide Is an atom with an unstable nucleus. This means that nucleus has an excess of energy that could be released by a process named radioactive decay. The atom could reach an unstable status or a final stable one. Each radioactive element is characterized by an half-life that is a measure of the tendency of the nucleus to decay. The half-life is the time required for one half of the nuclei to undergo transitions. Natural radioactivity on the Earth is due to three major categories of radionuclides. Primordial radionuclides have half-life comparable with the age of the Earth. They exist since the Earth was formed and they have not completely decayed due to their long half-life. Among these categories there are uranium 238 uranium 235 thorium 232 and potassium 40 other natural radioactive elements are continuously generated the ones derived from the radioactive decay of the primordial ones are named secondary radionuclides as example radon polonium and lead are all daughter nuclides of uranium. Other radionuclides produced by the bombardment of stable nuclides by cosmic rays are named cosmogenic. In this category there are carbon-14, tritium and phosphorus-32. Natural radioactive elements and cosmic radiations are responsible for a radiation background that is around us at all times. Cosmic radiation alone varies by about a factor of 2 over the range of elevation that encompasses most of the world's population from sea level to 2000 meters. Natural background is very different all around the world. There are areas with an exceptionally high natural background, for example in Iran, Brazil, India, Australia and China. This is due to the different concentration of radioactive minerals in rocks and soils. Anyway, people are used to live in places with very different radiation background levels. Thinking to our homes, it is common to find materials as granite on the floor or as a countertop in the kitchen. Granite's durability and decorative appearance Make it a popular building material in homes and buildings. However, granite like many other stones may contain veins of natural or corollary radioactive elements like uranium, thorium and their radioactive decay products. We can find uranium and radioactive elements also in seawater, but their concentration is low. Few milligram per cubic meter. One of the largest contributors to background radiation dose is radon. It is a naturally occurring radioactive gas produced by uranium decay in soil, rocks and water. Radon is a noble gas, colorless, odorless, that cannot participate in any chemical reaction. This would seem to make it completely harmless, however it could enter inside our homes through the soil, gas appliances and well water, and it could be easily inhaled. For example, radon can be present into the air in your home, when water is used for showering and other household uses. Sometimes it could be necessary to measure the presence of radon, because it decays into other solid short-lived products. Such solid radioactive products could be trapped into the human lung and by decay they could cause health risks fortunately scientists take care to study such a problem and specific regulation have been foreseen in several countries from a technical point of view several radon mitigation systems have been developed for homes school and commercial buildings All these considerations highlight the importance to monitor the presence of natural radioactive elements around us. Environmental monitoring describes the process and activities that need to take place to characterize and monitor the quality of the environment, soil, air and water. When radioactive substances or ionizing radiation have to be assessed and measured, radiochemists are involved as experts of radionuclides monitoring. One of the main subjects of radiochemistry applied to the environment is to detect the presence of radionuclides and quantify their concentration. In this field, radiochemists deal with the development of analytical and instrumental methods aiming at isolating specific radionuclides in a complex matrix to enable their quantification we have discovered that radioactivity is an integral part of our environment we can find radioactive elements in soil rocks water and atmosphere and radiochemists can support the development of suitable solutions Živeti na varnem in človeškem planetu.